Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Happy Content. Seperti biasa, jauhi keramaian, dekatkan headset. Jangan paparan, kita happy-happy bareng ya guys ya. Sidoarjo, siapa yang tak mengenal dirimu? Lumpur Lapindo ciri khasmu, kota udang itu julukanmu. Di sini ku merindu, menanti untuk bisa kembali mengunjungimu. Namun, tanpa disangka kerinduan ini sudah meludak adanya. Apa yang kau cari wahai tuan? Keindahan, keelokan, keunikan di sini lengkap kau dapatkan. Di mana? Ya, kau berada di kota Delta Sidoarjo. Itulah sebutannya. Keindahan alam yang tak terbayangkan. Desiran pantai juga saling melengkapkan. Lumpur Lapindo yang saling menyuarakan. Lalu, apa yang kau cari, wahai tuan? Di sini aku dilahirkan, tempat pertama kali aku mengenal kasih sayang. Tahu apa itu kehidupan? Tahu apa itu sebuah perjuangan, Sidoarjo? Kau selalu menemani hari beratku, menjadi batu pijakan untuk mencapai kesuksesan. Terima kasih. Selalu ku ucapkan maaf karena belum bisa membanggakan. Sebatang pancing oleh Haidar anak pesisir. Sebatang pancing dengan susu olahan tersaring, membasmi seluruh kerongkongan kering. Menikmati alam sembari masalah, batik selembar membalut hati menghapus pelik. Mendunda jerit mengusur pekik, memanggil mendung dalam panas terik Sidoarjo. Tempat bernaung dan bercanda gurau, kota singgahan dengan bahari terpukau. Ratusan candi yang mudah dicapai untuk menghapus lara. Engku kota udang, tempatku kini berdendang, tempatku kini bersenang-senang. Dari senyum yang hilang, pantai ketingan, suatu sebutan yang indah bukan kepalang. Tempat destinasi yang disukai banyak orang. Merdunya suara burung bersautan, indahnya pemandangan langit yang memanjakan. Nikmat mana yang engkau dustakan? Tempat ini benar-benar suatu keelokan. Sidoarjo, si kota delta, kaya akan budaya. Lelang bandeng ialah salah satunya. Sebutan tradisi yang amat sangat dinanti. Kebiasaan setiap tahun yang mungkin takkan pernah dilupakan hati. Sidoarjo adalah kota tercintaku. Namun, Sidoarjo
adalah kota terindah dalam hidupku. Sidoarjo, bisakah engkau mewujudkan cita-citaku? Keindahan kota, jalanan, dan kearifan lokal Sidoarjo. Bagaimana engkau Sidoarjo akan maju di 2023 ini? Sidoarjo, betapa indahnya pemandangan yang kau berikan untukku. Sidoarjo, kenyamanan yang sangat memukau banyak penduduk. Sidoarjo, bisakah engkau menjawab pertanyaanku? Sidoarjo, apakah kamu akan berkembang seperti kota Surabaya? Sidoarjo, oh Sidoarjo, di mana engkau akan memijakkan keindahan itu sendiri? Sidoarjo adalah kota yang paling aku senangi. Sidoarjo, tempatku bercurhat di belenggu keindahan Sidoarjo. Sidoarjo, tanamanmu, hasil panenmu, menghidupi rakyat Sidoarjo. Teruslah berkembang Sidoarjo. Aku, anak Sidoarjo, akan selalu mendukungmu. Sampai kapanpun, aku selalu ada untukmu. Sidoarjo, bisakah kau menjawab pertanyaan dariku? Sidoarjo, tempatku mengais rezekiku. Sidoarjo, keindahanmu yang tak terlupakan oleh akhir zaman. Sidoarjo, apakah engkau bisa membuka lapangan pekerjaan untuk orang-orang yang membutuhkan? Sidoarjo, maju, maju, dan maju, terus pantang mundur. Sidoarjo, harapanku adalah harapan semua rakyat Sidoarjo, yaitu harapan yang dipenuhi impian-impian dan kemajuan Sidoarjo. Sidoarjo, apa yang kau berikan untuk senyum-senyum rakyat yang engkau bahagiakan di kotamu? Sidoarjo, salah satu bentuk keindahan yang Tuhan berikan untukku. Sidoarjo, aku nyaman di sini dan aku akan selalu bersama denganmu. Sidoarjo, aku akan memajukan
salah satu impian, yaitu mengenalkan kepada teman-temanku yang ada di luar Sidoarjo. Terima kasih, sekian dari kami. Happy content.